Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Kıvırcık Yoluna hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Bugün sizlerle kırmızı sulu boya ile slime yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar şimdi bu tutkala boraks ekliyoruz. Ve sonra da sulu boya ile kırmızı rengi vereceğiz. Ben kırmızı rengi verdiğimi göstermeyeceğim arkadaşlar. Kanalımda diğer sulu boya ile yaptığım, turkuaz renkte yaptığım slime da sulu boya ile renk vermiştim. Nasıl yapıldığını merak ediyorsanız onu izleyebilirsiniz. Şimdi ben slime'ımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben slime yaptım. Arkadaşlar açıklamalar kısmına bir şey yazacağım, onu okuyun. Şimdi bunu ne yapacağız? Folyo yapıştıracağız ve mıncıklayacağız. Arkadaşlar bir gümüş bir de yeşil veya altı sarısı şekilleri olan alüminyum folyoları slime'a koyuyorum. Şimdi mıncıklayacağız. Çok değişik arkadaşlar. Arkadaşlar ben alüminyum değil pardon folyoları slime'a iyice yedirdim. Şöyle oldu. Belli mi kameradan bilmiyorum ama şurada bir var. Göstereyim. İçeriden kardeşimin sesi geliyor. Duyuyor musunuz? Oyun oynuyor. Çok değişik oldu. Arkadaşlar dediğim gibi bu videonun açıklamalar kısmına bakmayı unutmayın. Orada bir şey yazacağım. Arkadaşlar bu arada slime'ınız sertleştiyse eğer bekletince ya da direktman sert olduysa su ile yumuşatabilirsiniz. Ya da bekletiniz acayip cıvıdı. Bu sefer de boraks su ile yeniden katılaştırıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olun. Takipte kalın. Hoşça kalın. Açıklamalar kısmına bakmayı unutmayın. Bay bay.